Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем. Тӳрӗ эфирта «Республика» ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫемьесене пулӑшусӑр хӑвармӗҫ, регионти амӑш капиталне тата 4 ҫул парӗҫ. Халӑх поэчӗ тата халӑх юратакан юрӑҫ Ваҫлей Давыдов Анатри ҫуралнӑранпа 100 ҫул ҫитет. Кам вӑйлӑрах тата харсӑртарах? Шупашкарти ача садне ҫӳрекенсем хоккейла та выляҫҫӗ. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем кӑҫалхи ҫула пӗтӗмлетсе черетлӗ ларӑва пухӑнчӗҫ. Ҫемьесене хушма пулӑшу парасси сессири тӗп ыйтусенчен пӗри пулчӗ. Республикӑри ача амӑш капиталне парассине тата 4 ҫула тӑсӗҫ. Виҫҫӗмӗш ача ҫуратнӑшӑн малашне те 100 000 тенкӗ параҫҫӗ. Ӗҫпе социаллӑ хӳтлӗх министерстви сӗнекен саккун проектне депутатсем 2 вулавпа йышӑнчӗҫ. Программа Чӑваш Енре 2012 ҫулта ӗҫлеме пуҫланӑ. Пулӑшупа пурӗ 4400 ытла ҫемье усӑ курнӑ. Чӳк уйӑхӗнче ҫӗршыв президенчӗ Владимир Путин ҫемьесене пулӑшас йӗркене улшӑнусем кӗртрӗ. Республика та ҫак сӗнӳсене тӗпе хурса ӗҫлӗ. Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем Сывлӑх сыхлав министерстви сӗнекен саккун проектне улшӑнусем кӗртессине те йышӑнчӗҫ. Ведомство информаци тытӑмне аталантарассипе ӗҫлет. Ҫитес ҫултан эмел илмелли рецептсене электронлӑ майпа та ҫырса парӗҫ. Сессире депутатсем 9 саккун проектне йышӑнчӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев депутатсене тухӑҫлӑ ӗҫленӗшӗн тав турӗ. Халӑх сӗнӗвӗсене шута илнӗрен ҫынсем пире шанаҫҫӗ терӗ. Ӗҫне кура хисепӗ. Ларура депутатсем хӑйсем ӗҫтешне Елена Бадаевӑна Чӑваш Республикин хисеплӗ гражданинӗ ята тивӗҫнипе саламларӗҫ. Ҫӗнӗ хулара ҫӗнӗ урамсем. Паян Шупашкар хула администрацийӗнчи ятарлӑ комисси ҫӗнӗ микрорайонти урамсене мӗнлерех ятсем парассине шутларӗ. Хальлӗхе ҫӗнӗ хула микрорайонти чылай урама пӗрешкел магистраль урамӗ теҫҫӗ. Ку, паллах, вӑхӑтлӑха ҫеҫ-ха. Ҫак ятпа ҫурт хӑпартакансем усӑ курнӑ. Паян вара пуҫтарӑннисем ҫӗнӗ ятсем сӗнчӗҫ. Пӗри тус-юлташлӑ хуласен ячӗсене усӑ курма, тепри историе, чӑвашлӑха аса илсе Чувашская е Чебоксарская ятсене сӗнчӗ. Виҫҫӗмӗшӗ Чӑваш Енри хула ячӗсене памалла терӗ. Вара ҫӗнӗ хулара пирӗн пӗчӗк республика пулӗ. Унпа пӗрех Волжск республика, Ҫӗнӗ Шупашкар тата Шупашкар ятсем ытларах янӑрарӗҫ. Сӗнӳсем, паллах, чылай, вӗсенчен пӗрне суйламалла. Тӗп урамӑн ячӗ витӗмлӗ пулмалла тата асра юлмалла. Наци хӑйне евӗрлӗхне кӑтартса памалла. Тӗплӗ тишкерӳ хыҫҫӑн суйлав 2 ятран юлчӗ. Шупашкар проспекчӗ е Чебоксарский проспект. Сасӑлав хыҫҫӑн Чебоксарский проспект ҫӗнтерчӗ. Ытти урамсен ячӗсене вара ҫитес ларура пӑхса тухса ҫирӗплетме калаҫса татӑлчӗҫ. Хула ҫыннисем те хӑйсен сӗнӗвӗсене пама пултараҫҫӗ. 2017 ҫулта ял тӑрӑхӗнчи культура керменӗ проекта пурнӑҫлама ҫӗршыв тата республика хыснинчен 40 миллион тенкӗ яхӑн укҫа уйӑрнӑ. Унпа мӗнле усӑ курнине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Тӑвай тата Канаш районӗсене ҫитсе паллашрӗ. Темиҫе уйӑхра Тӑвай районӗнчи Тӑрмӑш ялӗнчи культура керменӗнче тӗплӗ юсав туса ирттернӗ. Ун ҫумӗнчи вулавӑша та ҫӗнетнӗ, пӗтӗмӗшле ӗҫсене пурнӑҫлама 1 миллион ытла тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Кӑҫал эпир кантӑксене ылмаштарнӑ. Веҫ пӗтереймен пулсан та, ну веҫ пӗтеретпӗр. Клубпа юнашар спортзал пур пирӗн те. Тӗрлӗ спорт вӑййисем иртеҫҫӗ. Республика шайӗнчи таранах иртеҫҫӗ. Районти те, хамӑр ялти кӑна мар. Унти кантӑксем питӗ япӑхчӗ. Ҫав кантӑксене веҫ типтерлесе, ылмаштарса, ремонт туса ӗнтӗ турӑмӑр. Светне те ылмаштарчӗҫ ял халӑхӗ пулӑшнипе, ҫамрӑксем хӑйсем тӑрӑшнипе пулчӗ вӑл. Тата ӗнтӗ юсав ӗҫӗсенче ӗнтӗ сӑрлани ӗнтӗ. Сӑрланӑ, типтерленӗ. Но тумалли питӗ нумай. Чӑнах та 1981 ҫулта тунӑ клубра ӗҫлемелли чылай. Урайсене ҫӗнӗрен сармалла, сцена сӑн-питне тирпейлемелле. Ҫак районти Мучар ялӗнчи клубра вара ҫак ӗҫсене пурнӑҫланӑ та ӗнтӗ. Иртнӗ ҫулсенче кунта ҫурт тӑррине, ӑшӑ пӑрӑхӗсене, кантӑксене тата алӑксене улӑштарнӑ. Халӗ вара клуба ҫӗнӗ оборудовани вырнаҫтарнӑ, музыка инструменчӗсем туяннӑ. Культура ҫуртӗнче час-часах юрӑ-ташӑ уявӗсем иртеҫҫӗ. Канаш районӗнчи Карӑклӑ ялӗнче культура керменӗ те республикӑри клубсене оборудованипе тивӗҫтерес конкурсра мала тухнӑ. Ҫавӑнпа вӗсене 450 000 тенкӗ уйӑрса панӑ. Кунпа ҫутӑ тата сасӑ хатӗрӗсем туяннӑ, клубрах юрӑ-сасӑ ҫырмалли пӳлӗм тунӑ. Халӗ ӗнтӗ клуб ҫумӗнчи ансамбльсен е юрӑҫсен юррисене дисксем ҫине те ҫыртарма май пулӗ. Батарейсем ылмаштарнӑ, алӑксем ылмаштарнӑ, чӳречесем картинка ҫинчи пек вӗт халь. Хутсассӑн та ӑшӑ халь урамма тармасть, веҫ хамӑр ҫакӑнта юлать. Турӑ ҫуртӗнче юлать. Ӑшӑ, таса. Ӗҫлемесӗр пулмасть вӑл япала. Халь ҫаксене ремонт тунӑ хыҫҫӑн пирӗн патне халӑхсем киле пуҫларӗҫ. Иртнинче килчӗ Петр Ермолаев, халӑх топ-тулли. 2018 ҫулта та ял тӑрӑхӗнчи культура керменӗсене юсас тата ҫӗнӗрен ҫӗклес ӗҫ малалла пырӗ. Ӑна валли федераци тата республика хыснинчен 40 миллиона яхӑн укҫа-тенкӗ пӑхса хунӑ. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Сергей Адушкин. Паян ирхине Улатӑр районӗнче пулнӑ инкеке следовательсем тӗпчеҫҫӗ. Унта шкул автобусӗпе ҫӑмӑл машина ҫапӑннӑ. Ачасене турттарнӑ чух хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнни кам айӑплӑ? Кун пирки Следстви комитечӗ пӗлтерет. Декабрӗн 21-мӗшӗнче ирхине 8 сехетсенче Улатӑр районӗн Кувакино ялӗ патӗнче Чебоксары-Сурская ҫулӗ ҫинче «Тойота» машина хирӗҫ пыракан ҫул ҫине тухса кайнӑ. Вара ПАЗ шкул автобусӗпе ҫапӑннӑ. Автобусра вӑл вӑхӑтра 19 ача шкула ҫул тытнӑ. Ҫакӑн хыҫҫӑн больницӑна пӗр 16 ҫулхи шкулта вӗренекен хӗрачана илсе кайнӑ. Тухтӑрсем унӑн сӑмси хуҫӑлнине палӑртнӑ. Халӗ Следстви комитечӗн Ҫӗмӗрлери уйрӑмӗ ҫул инкекӗ тухнӑ пирки тӗрӗслев пуҫланӑ. Следовательсем хӗр ачан сывлӑхне мӗнле сиен кӳнине пӗлме судпа медицина экспертизи ирттерӗҫ, ачасене шкул автобусӗ мӗнле турттарнине тӗрӗслӗҫ. Сурхури уявӗнче савӑнас килет-и, конькипе йӗлтӗр сырса пурте пӗрле ярӑнас тетӗр-и? Апла пулсан ҫул ҫӳреве тухма васкӑр. Канмалли кунсенче никама та кичем пулмӗ. Кӑрлач уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнчен пуҫласа ҫиччӗмӗшӗччен кунсеренех уявсем иртӗҫ. Ӑҫта мӗн пулассине тӗплӗнрех малалла пӗлме пултаратӑр. Ҫӗнӗ ҫулхи асамлӑ уяв кунӗсем кӑрлачӑн виҫҫӗмӗшӗнче ҫӗнӗрен пуҫланаҫҫӗ. Хӑнасене ҫак кун Сӗнтӗрвӑрри районӗ кӗтсе илӗ. Унта кашниех теттесемпе асӑнмалӑх парнесем хатӗрлеме пултарӗ. Конькипе ярӑнас тетӗр пулсан Шупашкар районне васкӑр. Кӳкеҫре кӑрлачӑн тӑваттӑмӗшӗнче чӑн-чӑн спорт уявӗ иртет. Юртан ӑсталанӑ кӳлепесемпе киленес текенсене малалла Ҫӗнӗ Шупашкар йышӑнать. Сурхури вӑрттӑнлӑхӗсене Муркаш районӗ уҫса парать. Ҫул ҫӳрев кӑрлачӑн ҫиччӗмӗшӗнче Улатӑр хулинче Раштав уявӗпе вӗҫленет. Алла тӗремӗшӗн каяс терӗмӗр ҫиччӗмӗш январьте, кӑрлач уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче, мӗншӗн тесен ҫак кун пӗтӗм хресченсем ирттерӗҫ хӑйсен пысӑк праздникне. Христос ҫуралнӑ кунне ҫавӑнпа та халӑхшӑн та шутларӑмӑр пысӑк интерес пулать. Ҫитмен те пирӗн Шупашкартан пулать кашни кунах автобус. Ҫапла районсемпе хуласене кунсерен Шупашкарти Хӗрлӗ тӳремрен автобус ҫул тытать. Ҫавӑнпа та мӗнле ҫитесси пирки иккӗленмелле мар. Паллах, кирек епле уяври пекех парнесем те пулаҫҫӗ. Кун пирки тӗплӗнрех хула администрацийӗн сайтӗнче вуласа пӗлме пултаратӑр. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Расиль Мухаметов. Чӑваш халӑх поэчӗ Ваҫлей Давыдов Анатри ҫуралнӑранпа часах 100 ҫул ҫитет. Юбилее халалласа республикӑра ҫулталӑкӗпех тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ йӗркелӗҫ. Тӗп хулара та ҫак кунсенче конкурссемпе куравсем, асӑну каҫӗсем иртеҫҫӗ. Хальхи истори патшалӑх архивӗнче вара ентешӗмӗрӗн пурнӑҫӗпе ӗҫӗ-хӗлӗ ҫинчен каласа кӑтартакан электрон курав хатӗрленӗ. Ӑна поэтӑн юлташӗсемпе ҫывӑх ҫыннисем, ҫыравҫӑсемпе ӑсчахсем, студентсем, ҫавӑн пекех пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пахаларӗ. Ваҫлей Давыдов Анатри пултарулӑхӗ иксӗлми. Кун пирки курава хутшӑннӑ кашни ҫын каларӗ. Чӑваш халӑх поэчӗн пурнӑҫӗпе Геннадий ывӑлӗ паллаштарчӗ. Хӑнасен кашни ыйтӑвне туллин хуравлама тӑрӑшрӗ вӑл. Тухса калаҫакансем Ваҫлей Иванович поэзийӗ пуян та тӗрлӗ енлӗ, вӑл чуна пырса тивекен лирикӑпа, халӑх ӑслӑлӑхӗпе тулнине асӑнчӗҫ. Василий Давыдов Анатрине эпӗ питӗ лайӑх астӑватӑп. Чи малтанах эпӗ ун ҫинчен хамӑн аттерен Василий Егорович Яковлев учитель вӑл пулнӑ, поэт Василий Велвакай. Акӑ унӑн аттен кӗнеки. Ҫак кӗнекере вӑл Василий Давыдов Анатие курни пирки унпа пӗрле Арапуҫӗнче пӗр вӑхӑтра вӗренни пирки ҫырса кӑтартать. Ҫакӑнта Тӗлпулӑва Василий Ивановичӑн 100 ҫулне паллӑ тума килнӗ май ҫӗнӗ сӑвӑ ҫыртӑм. 100 ҫулна паллӑ тӑватпӑр, шел, хӑв ҫук паян. Сан ятна сума сӑватпӑр, сӑввусем ян-ян чыс тӑватпӑр, хисеплетпӗр пултарулӑхна, ытарса аса илетпӗр ҫемйӳне, йӑхна тата ытти те. Май пулсан пичетлӗп, пурне те ырлӑх-сывлӑх сунатӑп. Василий Иванович, шел, 100 ҫулне пирӗнпе пӗрле паллӑ тӑваймарӗ. Манӑн атте 102 ҫул пурӑнчӗ. Манӑн асра ӗмӗрех чӑн-чӑн улӑпла юлӗ. Патӑрьел районӗнчи Аслӑ Арапуҫ ялӗнче ҫуралса ӳснӗ поэтӑмӑрӑн пӗрремӗш сӑвви 1936 ҫулта «Коммунар» хаҫатра кун ҫути курнӑ. Кун хыҫҫӑн чылай сӑвӑ шӑрҫаланӑ Василий Иванович. Вӗсем 50 ытла кӗнекере пичетленнӗ. Хӑйӗн произведенийӗсенче фольклорпа анлӑ усӑ курнӑ, мирлӗ пурнӑҫа, ҫут ҫанталӑк илемлӗхне ҫутатнӑ. Ачасем валли уйрӑмах нумай ҫырнӑ. Ҫав вӑхӑтрах халӑх историне, йӑли-йӗркине, литературине нумай тӗпченӗ. Ваҫлей Давыдов анатри пӗрремӗш утӑмсем тӑвакан ҫамрӑк поэтсене те пулӑшнӑ, вӗсемпе яланах пӗр чӗлхе тупнӑ. Поэтӑн чи пысӑк ӗҫӗсенчен пӗри «Чеменпе Мерчен» поэма. Ӑна тӗрлӗ халӑх чӗлхине куҫарнӑ. Федор Васильев композитор вара хайлавпа опера ҫырнӑ. Пурӗ вара унӑн сӑввисемпе 500 ытла юрӑ кӗвӗленӗ. Вӗсем хӑйсен пӗлтерӗшне нихӑҫан та ҫухатмӗҫ. Нумай композиторпа туслӑ пулмалла вӑл. Но ытларах вӑл мӗнпе Герман Лебедевпа туслӑ пулнӑ. Ҫынпа калаҫма пӗлетчӗ, хутшӑнма пӗлет, хисеплеме пӗлет ҫынсен. Но йӗксӗксене юратмастчӗ. Ваҫлей Давыдов анатри пултаруллӑ сӑвӑҫ кӑна мар, прозаик, публицист, юмахҫӑ, куҫаруҫӑ та. Унӑн ятне тӗрлӗ кӗнеке-энциклопедие кӗртнӗ, литература аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑшӑн сахал мар награда парса чысланӑ. Тӑван ҫӗршывшӑн чунне парса ӗҫленӗ поэта республикӑра яланах чи ӑшӑ туйӑмпа чун-чӗререн тав туса аса илеҫҫӗ. Унӑн ӗҫӗсем ӗмӗр-ӗмӗрех халӑх чӗринче упранӗҫ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Расиль Мухаметов. Раштав уйӑхӗн 22-мӗшӗнче Раҫҫей хоккейӗн ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Шӑпах ҫак кун 71 ҫул каялла Мускавра ҫӗршывӑн пӗрремӗш хоккей чемпионачӗ иртнӗ. Ҫак паллӑ пулӑма халалласа Шупашкарти 9-мӗш тата 24-мӗш ача садне ҫӳрекенсем те коньки сырса, алла хоккей патакки тытса пӑр ҫине тухрӗҫ. Шупашкар-Арена пӑр керменӗнчи хывӑнса тӑхӑнмалли пӳлӗмре шӑв-шав тӑрать. Ашшӗ-амӑшӗсемпе вӗрентекенӗсем шӑпӑрланӗсене коньки тӑхӑнма пулӑшаҫҫӗ. Тепӗр хутчен вӑйӑ йӗркисене аса илтереҫҫӗ. Акӑ кӗтнӗ самант та ҫитрӗ. Чылайӑшӗшӗн ҫак пысӑк тупӑшу пӗрремӗш хут иртет. Ҫавӑнпа та пӑр ҫине хӑшӗ-пӗри шикленерех тухать. Кунта вара кашнине хӑйӗн тивӗҫӗ пур. Пӗри хапха сыхлать, тепри клюшка тытса шайба хӑвалать, хӑй командине мала кӑларма ӑнтӑлать. Ҫак мастер-класа ирттерни вӑл ачасене хоккея юратма пулӑшать, хоккеистӑн тумтирне паллама пулӑшать. Ашшӗ-амӑшӗсем ачасем кунта килнӗшӗн питӗ хӗпӗртерӗҫ, ачасем те ҫакӑнта килме питӗ хавас пулчӗҫ. Шупашкарти 9-мӗш ача садне ҫӳрекен пӗчӗк хоккеист Вася Муленков пуҫласа коньки ҫине ҫулталӑк каялла тӑнӑ. Ҫавӑнпа та пӑр ҫинче хӑйне паттӑр пекех туять. Хоккей патакки тытмасӑр пӗр кун та иртмест унӑн. Спортӑн ҫак тӗсне чунтан юрататӑп тет вӑл. Ӳссен каччӑ паллӑ хоккеист пулма ӗмӗтленет. Вӑйӑ хӗрӳ иртесси тӳрех паллӑ пулчӗ. Пӗрин хыҫҫӑн тепри хирӗҫле хапхана шайба ҫапса кӗртрӗ. Арҫын ачасемпе танах хӗр пӗрчисем те клюшкӑпа ӗҫлеме пӗлнине кӑтартрӗҫ. Тупӑшу вӗҫленнӗ хыҫҫӑн командӑсем тепӗр хут тӗл пулма калаҫса татӑлчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Александр Петров. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Елизавета Зайцева сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.